Tvisvar. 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 Gott. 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 Vasi. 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 Stigi. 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 Kurtis. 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 Bilið. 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 Minniháttar. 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 Vandræði. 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 Framtíð. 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 Tvisvar. Tvisvar. Gott. Gott. Vasi. Vasi. Stigi. Stigi. Kurtis. Kurtis. Bilið. Bilið. Minniháttar. Minniháttar. Vandræði. Vandræði. Bopp. Bopp. Framtíð. Framtíð. Jaft. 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 Virkur. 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 Alvöru. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Einhvers staðar. Innan. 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 Villa. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Hluti. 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 Einmana. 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 Skipta. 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 Jaft. Jaft. Virkur. Virkur. Alvöru. Alvöru. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Innan. Innan. Villa. Villa. Íttu á. Íttu á. Hluti. Hluti. Einmana. Einmana. Skipta. Skipta. Rusl. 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 Festa. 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 Kanski. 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 Fjall. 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 Útsýni. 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 Hala. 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 Jarða. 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 Strand. Strand.
Strand. Strand. Tilraun. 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 Tví. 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 Rusl. Rusl. Festa. Festa. Kanski. Kanski. Fjall. Fjall. Útsýni. Útsýni. Hala. Hala. Jarða. Jarða. Strönd. Strönd. Tilraun. Tilraun. Því. Því. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Skipstjóri. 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 Endurskoðun. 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 Hvar. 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 Hitastig. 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 Skattur. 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 Vængur. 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 Fyrirtæki. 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 Aldrei. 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 Útbreitt. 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 Hætta við. Hætta við. Skipstjóri. Skipstjóri. Endurskoðun.
Endurskoðun. Hvar? Hvar? Hitastig. Hitastig. Skattur. Skattur. Vængur. Vængur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Aldrei. Aldrei. Útbreitt. Útbreitt. Lof. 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 Ræða. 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 Spenntur. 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 Þráður. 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 Falleg. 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 Viss. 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 Aðal. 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 Venja. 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 Til. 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 Lofa. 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 Lof. Lof. Ræða. Ræða. Spenntur. Spenntur. Þráður. Þráður. Falleg. Falleg. Viss. Viss. Aðal. Aðal. Venja. Venja. Til. Til. Lofa. Lofa.
Skuld. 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 Hraður. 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 Fylgja. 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 Tugi. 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 Efni. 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 Skoða. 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 Melungs. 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 Met. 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 Öðruvísi. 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 Hæð. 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 Skuld. Skuld. Hraður. Hraður. Fylgja. Fylgja. Tugi. Tugi. Efni. Efni. Skoða. Skoða. Melungs. Melungs. Met. Met. Öðruvísi. Öðruvísi. Hæð. Hæð. Með. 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 Tækifæri. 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 Tevja. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Starfsfólk.
Starfsfólk. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Útskýra. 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 Brána. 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 Uppbygging. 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 Engin. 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 Mæta. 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 Með. Með. Tækifæri. Tækifæri. Tefja. Tefja. Starfsfólk. Starfsfólk. Sækja um. Sækja um. Útskýra. Útskýra. Brána. Brána. Uppbygging. Uppbygging. Engin. Engin. Mæta. Mæta. Mikilvægt. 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 Ákæra. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Bráð. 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 Varla. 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 Lög. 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 Þjófur. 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 Umræðu. Umræðu.
Umræðu. Umræðu. Risastórt. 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 Skemmtun. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Ákæra. Ákæra. Frumuveður. Frumuveður. Bráð. Bráð. Varla. Varla. Lög. Lög. Þjófur. Þjófur. Umræðu. Umræðu. Risastórt. Risastórt. Skemmtun. Skemmtun. Hita. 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 Kostur. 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 Starfa. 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 Tengja. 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 Hugur. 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 Leið. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Samningur. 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 Stykki. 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 Smiður. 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 Hita. Hita. Kostur. Kostur. Starfa.
Starfa. Tengja. Tengja. Hugur. Hugur. Leið. Leið. Hér að framan. Hér að framan. Samningur. Samningur. Stykki. Stykki. Smiður. Smiður. Staðreynd. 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 Skordýr. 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 Hósti. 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 Perin. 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 Öld. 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 Þótt. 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 Sveifla. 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 Fyrirgefa. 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 Tilhera. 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 Tapa. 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 Staðreynd. Staðreynd. Skordýr. Skordýr. Hósti. Hósti. Berinn. Berinn. Öld. Öld. Þótt. Þótt. Sveifla. Sveifla. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Tilhera. Tilhera. Tapa. Tapa.
Þreyttur. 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 Tónalegur. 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 Intak. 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 Kasta. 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 Náttúran. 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 Einkennisbúningur. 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 Geisla. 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 Rökrétt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þreyttur. Þreyttur. Tónalegur. Tónalegur. Inntak. Inntak. Kasta. Kasta. Náttúran. Náttúran. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Geisla. Geisla. Rökrétt. Rökrétt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Árið. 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 Fullkomin. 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 Líka. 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 Landamærin. Landamærin. Landamærin.
Landamærin. Gera. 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 Dauður. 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 Óvart. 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 Aftur. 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 Viðurkenna. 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 Ermi. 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 Árið. Árið. Fullkomin. Fullkomin. Líka. Líka. Landamærin. Landamærin. Gera. Gera. Dauður. Dauður. Óvart. Óvart. Aftur. Aftur. Viðurkenna. Viðurkenna. Ermi. Ermi. Nemandi. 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 Setning. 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 Vondur. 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 Tilgangur. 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 Þyngd. Þyngd. Þyngt. Þyngt. Hamingjusum. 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 Spjall. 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 Helvíti. Helvíti.
Helvíti. Helvíti. Latur. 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 Þunglindi. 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 Nemandi. Nemandi. Setning. Setning. Vondur. Vondur. Tilgangur. Tilgangur. Þyngd. Þyngd. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Spjall. Spjall. Helvíti. Helvíti. Latur. Latur. Þunglindi. Þunglindi. Horn. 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 Stormur. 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 Hrópa. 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 Heppnast. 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 Meðal. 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 Uppgötva. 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 Skuggi. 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 Mistakast. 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 Fjársjóður. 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 Hryllingi. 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 Horn. Horn. Stormur. Stormur. Hrópa.
Hrópa. Heppnast. Heppnast. Meðal. Meðal. Uppgötva. Uppgötva. Skuggi. Skuggi. Mistakast. Mistakast. Fjársjóður. Fjársjóður. Hryllingi. Hryllingi. Stríð. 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 Sérstaklega. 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 Venta. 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 Rött. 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 Teiknimynd. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Snyrtilegur. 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 Forvitin. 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 Beta. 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 Sljór. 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 Stríð. Stríð. Sérstaklega. Sérstaklega. Venda. Venda. Rödd. Rödd. Teiknimynd. Teiknimynd. Draga úr. Draga úr. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Forvitin. Forvitin. Beta. Beta. Sljór. Sljór.
Þróa. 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 Tilkynna. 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 Dómari. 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 Banka. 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 Jarðvegur. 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 Blaði. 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 Raunverulegt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Herra. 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 Þróa. Þróa. Berg. Berg. Tilkynna. Tilkynna. Dómari. Dómari. Banka. Banka. Jarðvegur. Jarðvegur. Blaði. Blaði. Raunverulegt. Raunverulegt. Annað hvort. Annað hvort. Herra. Herra. Feimin. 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 Sjúkdómar. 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 Svo. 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 Bardagi. Bardagi. Bardagi.
Bardagi. Hlut. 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 Sandur. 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 Sal. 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 Dögun. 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 Ramma. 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 Skortur. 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 Feimin. Feimin. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Svo. Svo. Bardagi. Bardagi. Hlut. Hlut. Sandur. Sandur. Sal. Sal. Dögun. Dögun. Ramma. Ramma. Skortur. Skortur. Æðislegt. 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 Úlingur. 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 Himinn. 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 Flókið. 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 Kallkyns. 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 Höndla. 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 Musteri. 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 Lána. Lána.
Lána. Lána. Eiga. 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 Skína. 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 Æðislegt. Æðislegt. Úlingur. Úlingur. Himinn. Himinn. Flókið. Flókið. Kallkyns. Kallkyns. Höndla. Höndla. Musteri. Musteri. Lána. Lána. Eiga. Eiga. Skína. Skína. Opp. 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 Skjóta. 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 Hækka. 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 Sekur. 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 Kvíða. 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 Kerti. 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 Listi. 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 Vefja. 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 Stöng. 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 Þægilegt. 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 Opp. Opp. Skjóta. Skjóta. Hækka.
Hækka. Sekur. Sekur. Kvíða. Kvíða. Kerti. Kerti. Listi. Listi. Vefja. Vefja. Stöng. Stöng. Þægilegt. Þægilegt. Sofandi. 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 Undarlegt. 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 Þjást. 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 Samskipti. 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 Vináttu. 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 Sammála. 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 Bakgrunnur. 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 Bardaga. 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 Skell. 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 Átak. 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 Sofandi. Sofandi. Undarlegt. Undarlegt. Þjást. Þjást. Samskipti. Samskipti. Vináttu. Vináttu. Sammála. Sammála. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Bardaga. Bardaga. Skell. Skell. Átak. Átak.
Herferð. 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 Sýnishorn. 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 Sigla. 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 Vopn. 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 Blása. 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 Þræll. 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 Hreyfing. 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 Sársauki. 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 Fræ. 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 Birtast. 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 Herferð. Herferð. Sýnishorn. Sýnishorn. Sigla. Sigla. Vopn. Vopn. Blása. Blása. Þræll. Þræll. Hreyfing. Hreyfing. Sársauki. Sársauki. Fræ. Fræ. Birtast. Birtast. Læknisfræðinlegt. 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 Reikistjarna. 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 Staður. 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 Opinber. Opinber. Opinber.
Opinber. Yfirborð. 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 Dómi. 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 Glæpur. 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 Búast. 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 Endurtaka. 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 Duft. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Reikistjarna. Reikistjarna. Staður. Staður. Opinber. Opinber. Yfirborð. Yfirborð. Dómi. Dómi. Glæpur. Glæpur. Búast. Búast. Endurtaka. Endurtaka. Duft. Duft. Andardráttur. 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 Breið. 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 Merkja. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Nema. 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 Hermaður. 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 Olusk. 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 Renna. Renna.
Ranna. Ranna. Öðlast. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Andardráttur. Andardráttur. Breið. Breið. Merkja. Merkja. Halda áfram. Halda áfram. Nema. Nema. Hermaður. Hermaður. Ólúsk. Ólúsk. Renna. Renna. Öðlast. Öðlast. Á milli. Á milli. Hreiður. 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 Útsending. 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 Rétt. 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 Sviði. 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 Verslun. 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 Húsgögn. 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 Mögulegt. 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 Þykkt. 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 Gestgjafi. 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 Skulda. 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 Hreiður. Hreiður. Útsending. Útsending. Rétt.
Rétt. Sviði. Sviði. Verslun. Verslun. Húsgögn. Húsgögn. Mögulegt. Mögulegt. Þykkt. Þykkt. Gestgjafi. Gestgjafi. Skulda. Skulda. Saga. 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 Skjal. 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 Verski. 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 Endanleg. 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 Bending. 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 Millioner. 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 Máttur. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Kanski. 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 Ríkur. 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 Saga. Saga. Skjal. Skjal. Verski. Verski. Endanleg. Endanleg. Bending. Bending. Milljónir. Milljónir. Máttur. Máttur. Brjóta saman. Brjóta saman. Kanski. Kanski. Ríkur. Ríkur.
Snjalt. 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 Kenna. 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 Hápunktur. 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 Hvenar. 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 Klifra. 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 Án. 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 Stoltur. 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 Dropi. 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 Kastala. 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 Pakki. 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 Snjallt. Snjallt. Kenna. Kenna. Hápunktur. Hápunktur. Hvenar. Hvenar. Klifra. Klifra. Án. Án. Stoltur. Stoltur. Dropi. Dropi. Kastala. Kastala. Pakki. Pakki. Ástæða. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Lyfta. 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 Þoku. Þoku. Þoku.
Þóku. Koti. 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 Brenna. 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 Alveg. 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 Jörð. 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 Tímaritið. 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 Tíma. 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 Ástæða. Ástæða. Í staðinn. Í staðinn. Lifta. Lifta. Þóku. Þóku. Koti. Koti. Brenna. Brenna. Alveg. Alveg. Jörð. Jörð. Tímaritið. Tímaritið. Tíma. Tíma. Keppinautur. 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 Menta. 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 Undirstöðu. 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 Yngri. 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 Heiður. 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 Sérstniðin. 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 Eitur. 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 Samþykkja. Samþykkja.
Samþykkja. Samþykkja. Hætta. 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 Hæfni. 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 Keppinautur. Keppinautur. Menta. Menta. Undirstöðu. Undirstöðu. Yngri. Yngri. Eiður. Eiður. Sérstniðin. Sérstniðin. Eitur. Eitur. Samþykkja. Samþykkja. Hætta. Hætta. Hæfni. Hæfni. Saltur. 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 Samband. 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 Fjarlæga. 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 Leiða. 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 Staða. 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 Þó. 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 Einmitt. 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 Blindur. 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 Áhersla. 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 Jafnvel. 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 Saltur. Saltur. Samband. Samband. Fjarlæga.
Fjarlæga. Leiða. Leiða. Staða. Staða. Þó. Þó. Einmitt. Einmitt. Blindur. Blindur. Áhersla. Áhersla. Jafnvel. Jafnvel. Eðlilegt. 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 Finnst. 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 Tól. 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 Nágranni. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Viðskipti. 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 Flugmaður. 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 Virðast. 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 Eyðimörk. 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 Mannfjöldi. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Finnst. Finnst. Tól. Tól. Nágranni. Nágranni. Gisti heimili. Gisti heimili. Viðskipti. Viðskipti. Flugmaður. Flugmaður. Virðast. Virðast. Eyðimörk. Eyðimörk. Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Svara. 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 Flæði. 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 Fara. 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 Sett. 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 Samfélag. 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 Jafnvægi. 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 Sápu. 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 Reynsla. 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 Klefi. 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 Frekar. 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 Svara. Svara. Flæði. Flæði. Fara. Fara. Sett. Sett. Samfélag. Samfélag. Jafnvægi. Jafnvægi. Sápu. Sápu. Reynsla. Reynsla. Klefi. Klefi. Frekar. Frekar. Svæði. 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 Grava. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Eiturlif. Eiturlif. Eiturlif.
Eiturlif. Slys. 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 Laukur. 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 Undra. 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 Venjulega. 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 Brúðkaup. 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 Maga. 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 Svæði. Svæði. Grafa. Grafa. Búa til. Búa til. Eiturlif. Eiturlif. Slys. Slys. Laukur. Laukur. Undra. Undra. Venjulega. Venjulega. Brúðkaup. Brúðkaup. Maga. Maga. Þekki. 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 Heimskur. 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 Blokk. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Rafmaks. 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 Kabli. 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 Beya. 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 Rulla. Rulla.
Rulla. Rulla. Heyrnarlaus. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Þekki. Þekki. Heimskur. Heimskur. Blokk. Blokk. Annars staðar. Annars staðar. Rafmagns. Rafmagns. Kabli. Kabli. Beya. Beya. Rulla. Rulla. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Bæta við. Bæta við. Undirbúa. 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 Mitti. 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 Strax. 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 Ett. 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 Minstur. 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 Gildi. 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 Nokkrir. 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 Ósegur. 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 Hrættur. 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 Erfitt. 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 Undirbúa. Undirbúa. Mitti. Mitti. Strax.
strax. Minstur. Minstur. Gildi. Gildi. Nokkrir. Nokkrir. Ósegur. Ósegur. Hrættur. Hrættur. Erfitt. Erfitt. Jarðaber. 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 Hætt. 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 Náungi. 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 Örlítið. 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 Dæmi. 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 Mið. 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 Forn. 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 Heil. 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 Æva. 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 Áskorun. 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 Jarðaber. Jarðaber. Hætt. Hætt. Náungi. Náungi. Örlítið. Örlítið. Dæmi. Dæmi. Mið. Mið. Forn. Forn. Hæl. Hæl. Æfa. Æfa. Áskorun. Áskorun.
Fast. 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 Verde. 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 Málfræði. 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 Nauðsynlegt. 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 Markmið. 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 Haf. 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 Grunnur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Tilkynna. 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 Nagli. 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 Fast. Fast. Verði. Verði. Málfræði. Málfræði. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Markmið. Markmið. Haf. Haf. Grunnur. Grunnur. Æfa sig. Æfa sig. Tilkynna. Tilkynna. Nagli. Nagli. Sjóða. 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 Keppni. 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 Pottur. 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 Rúm. Rúm. Rúm.
Rúm. Tvöfalt. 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 Merki. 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 Rangt. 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 Vísvitandi. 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 Ritgerð. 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 Deila. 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 Sjóða. Sjóða. Keppni. Keppni. Pottur. Pottur. Rúm. Rúm. Tvöfalt. Tvöfalt. Merki. Merki. Rangt. Rangt. Vísvitandi. Vísvitandi. Ritgerð. Ritgerð. Deila. Deila. Klárt. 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 Háskóli. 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 Dagblað. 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 Sjón. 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 Vinna. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Umfang. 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 Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Umhverfi. Ákveða. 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 Kvikmynd. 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 Klárt. Klárt. Háskóli. Háskóli. Dagblað. Dagblað. Sjón. Sjón. Vinna. Vinna. Á bak við. Á bak við. Umfang. Umfang. Umhverfi. Umhverfi. Ákveða. Ákveða. Kvikmynd. Kvikmynd. Framundan. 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 Laus. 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 Batna. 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 Áhuga. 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 Ríkisborgari. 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 Stela. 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 Thios. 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 Recht. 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 Ljós. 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 Á. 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 Framundan. Framundan. Laus. Laus. Batna.
batna áhuga áhuga ríkisborgari ríkisborgari stela stela þjóð þjóð rautt rautt ljóð ljóð á á hlýða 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 slaka á slaka á slaka á slaka á hugrekki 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 heilsugæslustöð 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 ævintýri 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 dælt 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 þétt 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 bogi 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 cross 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 þvottahús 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 hlýða hlýða slaka á slaka á hugrekki hugrekki heilsugæslustöð heilsugæslustöð ævintýri ævintýri dælt dælt þétt þétt bogi bogi cross cross þvottahús þvottahús
Auður. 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 Tjá. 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 Þorp. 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 Trust. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Fær. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Pita. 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 Eldri. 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 Auður. Auður. Tjá. Tjá. Þorp. Þorp. Trust. Trust. Þar til. Þar til. Fær. Fær. Rukla saman. Rukla saman. Pita. Pita. Eldri. Eldri. Ferð. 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 Tilfinning. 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 Minka. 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 Virðingu. Virðingu. Virðingu.
Virðingu. Skartgripir. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Gestur. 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 Vakna. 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 Árás. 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 Sérstakt. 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 Ferð. Ferð. Tilfinning. Tilfinning. Minka. Minka. Virðingu. Virðingu. Skartgripir. Skartgripir. Grunn atriði. Grunn atriði. Gestur. Gestur. Vakna. Vakna. Árás. Árás. Sérstakt. Sérstakt. Viðgerð. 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 Navi. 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 Augnablik. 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 Neta. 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 Now. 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 Verð. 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 Niðurstaða. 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 Líkamlegt. Líkamlegt.
Líkamlegt. Líkamlegt. Lyf. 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 Æsku. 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 Viðgerð. Viðgerð. Navi. Navi. Augnablik. Augnablik. Neta. Neta. Ná. Ná. Verð. Verð. Niðurstaða. Niðurstaða. Líkamlegt. Líkamlegt. Lyf. Lyf. Æsku. Æsku. Heila. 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 Rót. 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 Þjóna. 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 Nál. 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 Byrja. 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 Menning. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Góðgerðarstarf. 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 Járnbrautum. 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 Mikill. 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 Heila. Heila. Rót. Rót. Þjóna.
Þjóna. Nál. Nál. Byrja. Byrja. Menning. Menning. Átta sig á. Átta sig á. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Járnbrautum. Járnbrautum. Mikill. Mikill. Framleiða. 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 Aðgerðalaus. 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 Ýmsar. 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 Laun. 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 Reglulega. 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 Vafi. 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 Mikið. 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 Engill. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Krukku. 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 Framleiða. Framleiða. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Ýmsar. Ýmsar. Laun. Laun. Reglulega. Reglulega. Vafi. Vafi. Mikið. Mikið. Engill. Engill. Skiptast á. Skiptast á. Krukku. Krukku.
Meðan. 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 Ull. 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 Kæru. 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 Eðli. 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 Her. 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 Hæfileika. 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 Rómantísk. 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 Ættingi. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Heil. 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 Meðan. Meðan. Ull. Ull. Kæru. Kæru. Eðli. Eðli. Her. Her. Hæfileika. Hæfileika. Rómantísk. Rómantísk. Ættingi. Ættingi. Í gegnum. Í gegnum. Heil. Heil. Kvarta. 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 Móta. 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 Staðbundin. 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 Verð. Verð. Verð.
Verð. Hveiti. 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 Vaxa. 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 Blessun. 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 Pilla. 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 Óvinur. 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 Huga. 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 Kvarta. Kvarta. Móta. Móta. Staðbundin. Staðbundin. Verð. Verð. Hveiti. Hveiti. Vaxa. Vaxa. Blessun. Blessun. Pilla. Pilla. Óvinur. Óvinur. Huga. Huga. Sterkan. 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 Vonsvikin. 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 Íbúð. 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 Dugleir. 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 Vitlaus. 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 Höfuðborg. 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 Hrár. Hrár.
Hrár. Hrár. Forðast. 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 Tyggja. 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 Sterkan. Sterkan. Höll. Höll. Vonsvikin. Vonsvikin. Íbúð. Íbúð. Duglegir. Duglegir. Vitlaus. Vitlaus. Höfuðborg. Höfuðborg. Hrár. Hrár. Forðast. Forðast. Tyggja. Tyggja. Undir. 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 Málmur. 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 Verkalýðsfélag. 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 Satt. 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 Hvítkál. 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 Markfalda. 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 Festi. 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 Netto. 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 No. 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 Svipað. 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 Undir. Undir. Málmur. Málmur. Verkalýðsfélag.
Verkalýðsfélag. Satt. Satt. Hvítkál. Hvítkál. Margfalda. Margfalda. Festi. Festi. Netto. Netto. No. No. Svipað. Svipað. Frelsi. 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 Röð. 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 Heiðarlegur. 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 Mars. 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 Giská. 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 Útskrifast. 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 Sturtu. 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 Vakandi. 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 Vista. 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 Hátt. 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 Frelsi. Frelsi. Röð. Röð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Mars. Mars. Giská. Giská. Útskrifast. Útskrifast. Sturtu. Sturtu. Vakandi. Vakandi. Vista. Vista. Hátt. Hátt.
Passa. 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 Fjórðungur. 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 Samtals. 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 Loki. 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 Drulla. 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 Járn. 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 Clark. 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 Veðurfar. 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 Beint. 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 Upphátt. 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 Passa. Passa. Fjórðungur. Fjórðungur. Samtals. Samtals. Loki. Loki. Drulla. Drulla. Járn. Járn. Klerk. Klerk. Veðurfar. Veðurfar. Beint. Beint. Upphátt. Upphátt. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fullorðinn. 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 Óformlegt. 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 Tungu. Tungu. Tungu.
Tungu. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Starf. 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 Meða. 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 Skin. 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 Skipa. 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 Hella. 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 Nú þegar. Nú þegar. Fullorðinn. Fullorðinn. Óformlegt. Óformlegt. Tungu. Tungu. Taka þátt. Taka þátt. Starf. Starf. Meiða. Meiða. Skin. Skin. Skipa. Skipa. Hella. Hella. Hlutfall. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skin. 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 Veðja. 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 Fagna. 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 Þögn. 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 Tækni. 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 Viðvörun. Viðvörun.
Viðvörun. Viðvörun. Verkefni. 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 Meðaltal. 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 Hlutfall. Hlutfall. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skinn. Skinn. Veðja. Veðja. Fagna. Fagna. Þögn. Þögn. Tækni. Tækni. Viðvörun. Viðvörun. Verkefni. Verkefni. Meðaltal. Meðaltal.